Tuni a Pasian kammal i pulak nop thu in Kha Siangtho tawh thungetna nam nih cih thu hi ding hi. Kha Siangtho a thungetna nam nihte ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih man khatna ah lungsim kitamzan a Pasian kianga thumna pen Kha Siangtho tawh thungetna hi. Lai Siangtho ah Sam Late 34:17 pan 18 ah, huh ngen dingin thuman mite kiko ciangin Topa in za a, haksatna khempeuh pan honkhia hi. Lungsim kitamzante kiangah Topa om a, lungsim zangawpte honkhia hi. Tua ciangin Sam number 51, tang 17na, Pasian santheih biakpiakna in lungsim kitamzan ahi hi. Pasian aw, a kitamzan a kisik lungsim na simmawh kei in. Tuni-in ah hih Lai Siangthote i et ciangin ah lungsim kitamzan a thungetna Pasian in ah thupi sa hi. I lungsim tawngah kitamzan a, hih kha sung pana, i lungtang sung pana kitamzan a, khitui luang a Topa, Topa hong pia in ci-a khitui luang ngekngek a thungetna pen Pasian in ah namtui sa, thupi sa hi. Bang hang hiam cih leh tua na lungsim hong kitamzan cianga tua na sunga kha pen in ah na aw tungtawn a hong genkhiatsak in ah tua pen Pasian in ah sangtak sa hi. Tua ahih man Lai Siangtho ah Late Sam number 56, tang 8na ah zong, ka sinlinnate na thei a, ka khituite na thaw sungah thun in, na laibu sungah ciamteh hi lo na hi hiam, ci-in ah Sam lai-atpa in na ci kik hi. Tua ahih man lungsim kitamzan a thungetnate pen Pasian in ah a thawlpi sungah, ama ciaptehna sungah na koih in ah khituite, tua khitui a luang a luang, khitui luang a thu i ngetnget pen tua ama kholna hong dim tak ciangin ah hong kibuasuk kik in ah a khanglo lote, a piangthak lote in pianthakna nei hi. Judah mite in hih tawh kisai in ah na thupisak mahmah un ah, a si bang, misi khat bang om ciangin ah a khituite uh thawl sung khawl in ah, tua pen, tua thawl sung khawl khitui pen a misite bang buak kik le uh, tua tui tawh, tua khitui tawh buak kik le uh hong hing thei hi cih tanpha in ah upna na nei hi. Tuni-in khalam thu ah zong khitui luang na tate a ding na kahna, na innkuan na pasal ding na kahna, na zi a ding na kahna, na nu na pa ding a khitui luang a thu na ngetna mawk man lo in ah Pasian kiang na kiciamteh in ah van na kikhol in, tuate pen hong kibuahsuk kik ciangin ah, a tuk ciangin amau tungah revival hong tung in ah, kisik kikna hong tung in ah, Pasian in tua thungetna pen sang in, tua ciang khanlawhna, ahih kei leh na nget khat peuhpeuh zong khitui luang thu na nget ciangin ah Topa in hong dawng hi cih a masa in thei ding hi hang. A nihna ah Kha Siangtho tawh thungetna pen pau thei lo kamtuam pau a thungetna i Lai Siangtho in na na gen kik hi. Hih tawh kisai in ah i theihtheih nadingin ah Rom a lian 8 neu 26na sim ding hi hang. Tua mah bangin Kha Siangtho in thahat lohnate hong huh hi. Bang hang hiam cih leh eite in thunget ding kilawm bang thunget ding i thei kei hi. Kha Siangtho in muk tawh kipau thei lo tauna tawh eite a ding thu hong ngetsak hi. Lungsim sungah zong Pa in Kha Siangtho lungsim a thei hi. Bang hang hiam cih leh tua Kha Siangtho in mi siangthote a dingin Pasian deihna tawh kituakin thu hong ngetsak hi. Halleluiah. Kha Siangtho a thungetna pen muk tawh kipau thei lo tauna tawh eite a dingin thu hong ngetsak hi ci. Thu i nget vang le ciang kamtuam tawh thu i nget ciangin ah i mukte bang zong bang a pau cih kithei lo in ah, i sung panin ah, i lungtang tawng pan tua kha hong paukhia in ah, tua pen Pasian san thei hi ci. Piancil, Genesis a ci zong om in ah, a neu 27na ah Jacob le Esau thu i mu hi. Tua lai-ah Pasian, Isak in ah thupha a piak theih nadingin ah Esau kiangah sa va man inla, hong bawl inla, nang thupha kong pia ding ci hi. Tua pen a nu'n na za sim ahih manin ah Jacob kiangah, e, na sanggampa pen na pa in thupha pia ding ahih ciangin ah nang tuak suk inla, na belamte, na tuute khat go in ah, tua na pa kiangah lui in, thupha na ngah theih ding ci hi. Jacob in haksa sa in ka pa in hong hamsiat kha ding a cih ciangin ah, a nu in ah, hi lo ahi, ken a meh duhdan thei ka hih man bawl ding ka hi cinah, tua bang gimna hong tun kei tungah hong tung hen cinah a cih ciangin a nu deihsakna tawh a nu inah Jacob a dinginah a pa nek dinginah meh bawlsak a, tua pan Isak in hong nek takte limsa inah Jacob pen tom gen leng thupha pia pah hi. Tunin zong Pasian lungsim a thei pen Kha Siangtho bek ahi a, tua Kha Siangtho tawh thu nang nget tak cianginah Pasian lungtang sukha inah Pasian deihna tawh kituakinah thu kingen thei hi. Tua ahih man tua Kha Siangtho inah i thahat lohnate hong huh hi ci. Thunget ding a kilawm bang thunget ding zong i thei kei hi ci. Tua banga pau theih lo hiam kam tuam tawh thu na ngetnget tak cianginah thunget ding thei kei le cin zong na sung paninah thunget ding Topa na Pasian deihna thunget ding, ei pau tawh nget ding zong hong suak thei hi. Tua ahih man lungsim kitamzana thungetna, ahih kei leh pau theih lo thungetna cihte pen kha tawh thungetna hi. Tua banah hih pau theih lo tawh thungetna tawh kisaina Korin sungah, Korin khua Khristian mite tungah sawltak Paul in na lim gen mahmah hi. Itna na delh tham lo un, thu hilh nadingin Kha Siangtho hong piak thuphate na deih pha un, deih pha un ci. Bang hang hiam na cih uh leh kamtuam tawh a gen mi in mite kiangah a gen ahi kei hi, Pasian kiangah a gen hi. Hih kam kuamah in thei kei hi, Kha Siangtho tawh thuthuk a gen hi. Kha Siangtho tawh thuthuk gen. Tua a gen mi pa, a gen mi nu, ahih kei leh a gei a ten tua a thungetna pen bang gen hiam cih thei lo inah, Pasian kiang direct a thu ngen ah, Pasian kha in tua thungetna pen thei inah thuthuk gen hi ci hi. Dawimangpa Satan in zong a mat sawm ciang man thei lo hi, bang hang hiam Satan in zong thei lo hi. Direct in Pasian kiang thungetna hi. Tua ahih man Pasian tawh thuguk thusim genna hi a, tua banga kamtuam tawh thu a ngen ngen mite pen in Pasian thusim thei inah, Pasian zong a thusim hilh inah, aman zong Pasian aw za in, Pasian zong ama aw za hi ci. Tua ciang hih kamtuam tawh thungetna pen bangci hiam cih leh Korin 14 a neu 2-na i simna ah, a neu 4-na ah, verse 4 ah, kamtuam tawh a gen mi in ama pumpi bek a kipsak hi. Kamsang mi in pawlpi a kipsak hi, ci leuleu hi. Kamtuam tawh thungetna pen nangma pumpi upna kip. Kamtuam tawh thu a ngen ngen mi khat pen Pasian thusim za in puk ngei lo. Topa a dia nuntaknate zangto den kei thei hi ci. Tua banah hih kamtuam tawh thungetna in i Lai Siangtho ah bang na gen hiam cih leh Pasian phatna le Pasian kianga thungetna hi ci. Korin bung 14, a lian 14, a neu 14, 15-na ah bang na gen hiam cih ciangin, pautuam tawh thu ka nget leh ka lungsim in thu a nget hangin ka pilna in phattuamna a ngah kei hi. Tua ahih leh bang ka cih ding hiam? Pilna tawh thu kingen ding hi, kha tawh zong thu kingen ding hi. Pilna tawh la ka sa ding hi, kha tawh zong la ka sa ding hi, a ci hi. Pilna tawh thungetna i cih ciang, pilna tawh lasakna i cih ciangin ah, nangma theih kamzanga lasakna thungetna hi ci-in ah Lai Siangtho siamte na gen hi. Kha tawh thungetna i cih ciang na kamtuam, nangma sunga kha pen paukhia in ah tua tawh thungetna hi a, kha tawh lasakna i cih ciang tua kha late, Efesa lian 5, a neu 18, 19, tua kha late tawh Pasian phatna, Zion la cihte na hi to leuleu hi. Tua ahih man hih sawltak Paul in ah a genna ah Korin mite pen tua banga thu ngen kisa mahmah in ah a om laitak un sawltak Paul in ah a neu 18-na, note khempeuh sangin keimah in pau tuam dang gen thei ka hih ciangin Pasian hehpihna ka phat hi, ci-in na gen hi. Hih lai Lai Siangtho siam pawlkhat in ah Paul in ah kam tuamtuam, mi kam, mi laite thei in ah, mi paute tuamtuamte tawh thugen theihna a gen ahi, ci-in ah a gen pawl om hi. Hih hilhna, hilhcianna pen dik lo in ah, hih lai-ah a gen nop pen bang ci hiam cih leh, pau tampi ka thei a, ka gen thei cihna hi lo in ah, note sangin ah tamvei ka zang zaw hi. Mallon cih kammal na gen in ah, note sangin sun le zan in hih kamtuam pen ka zang a thu ka ngen hi. Tua tawh Pasian ka hopihpih hi, ci-in ah a na gen na hi hi. Tua banga Pasian tawh kha gama kizom sawltak Paul pen Kha Siangtho in ompih inah vanlaizawl a mei tunga kha gilote omna, ahih kei leh a gamtat ziate uh nangawn zong na thei to pek inah van paradis ah Pasian omna paradis mun zong va pha hi. A neu Second Corinth sungah na gen hi. Tua ahih manah leitung khempeuh khenga, leitung khempeuh nuaisiah a, leitung khempeuh deihna teng nuaisiah a, gualzo a thahatna a i lenzawh nadingin ah Pasian tawh kizopna thuk tak pen hih Pasian hopihna hi. Ahi zong Korin mite in pawlkhatte in ah hih pen na paksak lua mahmah ahih manin ah, hih lai-ah sawltak Paul a taina khat om hi. 19na ah, ahi hangin pawlpi lakah pau tuam dang tawh kamthen khat ka gen theih sangin midangte hilh theih nadingin kam nga bek pilna tawh ka gen theih nading ka deih zaw hi ci hi. Hih lai munah Korin khua numeite, nupite in ah mi mai hong ding in ah kam tuam pau ziahziah in ah thu hong gen in ah hong kivei kei uh. A mipite in la bang gen hiam, bang sa hiam cih thei lo. Tua ahih man mipite lakah thu ka gen leh tua bang a pau theih lo, amau theih lo ding ka gen sangin a theih ding uh kam nga, 10,000 pau theih lo ka gen sang, 10,000 pau theih lo ka gen sang, a theih ding uh kam nga ka gen pen phatuam zaw hi ci. Hih a gen leuleuna ah kamsanna hi. Mi lakah thu gen dingin mi theih dingah i gen ding kisam hi. Ahi hang Pasian tawh thungetna pen ahih leh, kizopna pen mi theih kul lo a, Pasian bekin a theih ding na ci leuleu hi. Tua ahih man hih Korinte sung i et tak ciangin ah pawlkhat in ah hih pau pen dawi pau hi a ci zong om hi. Lai Siangtho ah hih kam tuam pau cih pen Zolosai na ci in ah, Zolosai pan Zolosa ci in na kila hi. Hih Korin sung i et tak ciang kam tuam tawh a genna dawi pau hi, Zolosaw kici kammal pen kizang kha lo hi. Tua ahih man nang sungah Pasian Kha Siangtho a hong ten a, Kha Siangtho na neih leh tua Kha tawh Pasian kiang thu ngen na hih manin ah na sunga Kha Siangtho in Pasian Kha pen hopih ahih ciangin ah tua a pau kia hi lel hi. Ahi hang piangthak lopi a kam tuam pau a nei zong om thei a, tuate pen lau ahi. A sunga Kha nin pen pau kia cihna hi. Tua ahih man tuni in Kha tawh thungetna i cih ciangin i thungetna Topa in hong dawn theih nadingin Kha tawh thu nget kul hi. Kha tawh Pasian Kha pen i zop kul hi. Tua dingin lungsim kitamzana Topa kiangah thu ngenkhia a, bek tham lo in ah, nang Topa nong piak leh tua pau thei lo Kha pau pen na lungtang pan lawnkhia, Topa na hopih ciangin thusim tampi za ding ci-in ah Topa na thungetna hong dawng dingin na kitangsapna Topa in hong pia ding hi. Tua dingin ah Kha galdona ah tam semsem, lungsim kitamzan thu ngen a, Kha Siangtho tawh thum thei dingin a za ngaite mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Amen.